วัสดีครับมีอะไรทำเลยพี่นั่งโง่มา2 ชั่วโมงแล้วนั่งอยู่หน้าคอมเงี้ยไม่รู้ทำอะไรสวัสดีครับจะเล่นเกมก็ไม่อยากเล่นเลยเนี่ยแบบไม่รู้อะไว้ไหนดีไว้เนี่ยแหละมีอะไรคุยกันไหมสวัสดีทุกคนครับคือแบบไม่รู้ทำอะไรจริงเนี่ยสาระเขาได้เปล่าวะไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าอะไรอันนี้อยู่โอเค41อย่างที่ต้องทำเมื่อคุณเบื่ออยู่โอ้โหทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยตอนเนี้ยพี่นั่งโง่มา2 ชั่วโมงแล้วนั่งเลื่อน YouTube ดูหาคือเจอคลิปอะไรน่าสนใจก็นั่งดูอะตอนเนี้ยคนนั้นเหรอไม่ค่อยดูการ์ตูนแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนตอนเด็กเอ็นดูจะปิดรันไหมครับไม่เล่นแค่ช่วงนั้นมันเอาบอกเลยว่าแค่ยังไงเดี๋ยวเคยเห่อสักพักหนึ่งดูก็ได้ 41 Minecraft things to do when you're bored at home. For various reasons, you're probably stuck at home right now. เอาตรงๆนะซีรีส์ดูจบไปแล้ว คือดูไอ้เมนดาโลเรียน2 ซีซั่นจบรวดเดียวเลยวึบไม่มีอะไรดูเลยตอนนี้เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนสวัสดีครับที่ส่วนใหญ่ทำไมต้องคลิกเบ็ดล่ะก็ง่ายๆเลยนะยอดวิวมีตัวอย่างไหมไม่ค่อยได้อะไรดีเมื่อเช้าเห็นอยู่ไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อกี้แหละเลื่อนแล้วเจออยู่มันคลิปแบบมันไม่เชิงคลิกเบ็ดแต่มันเป็นมันคลิกเบ็ดแต่กวนตีนนี่ไอ้แค่ไอ้คนเนี้ยคือแบบมันอันนี้แหละมันจะมีคลิปหนึ่งที่มันไม่ตรงเนื้อหาไอเนี่ยกวนตีนเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรของมันวะแบบก็อย่างเงี้ยแหละคือสิ่งที่เราคาดหวังก็คือมันจะวิลเลเจอร์มันจะตายใช่ไหมไม่ไอ้เช่นนี่แม่งเด้งออกนั่นแหละอารมณ์เดียวกันนี่คนนี้ก็เหมือนกันคนนี้ก็คลิกเบ็ดเอ้ยไม่เบ็ดนะพี่แกทำเองเราเล่นไม่เอาเดี๋ยวโดนด่า With not much to do, just an expanse of nothingness. So, it's a good thing that Minecraft has plenty of projects, tasks, and activities to keep you busy and entertained. And these are some of my favorites to avoid that slump. And also, YouTube let me know that I only have 1 stack of subscribers. So if you want to help me reach a full double chest of subscriber ore, find 41 different ways to press that subscribe. If you're going through all the effort to find every single music disc, then why not try to find every one of the parrot colors? Because at least then, they're not choosy on the music,
And you can create some pretty hilarious memes. I'm just saying, it might be worthwhile. And if you're gonna be the guy who has every single parrot อะไรเนี่ยออริจินเลียมเหรอโอ้ยตายละอันนั้นก็เล่นได้แป๊บเดียวก็เบื่อ เข้าไปดูหน่อยก็ได้มีอัปเดตอยู่มั้งไม่ค่อยได้เข้าเลยจริงๆ Walking Dead เหรอ11ซีซั่นถ้าดูซีรีส์พี่ชอบดูพวกแนวแบบStar Trek มันมีซีรีส์นี่ใช่ไหมนี่ไง Discovery ไม่เคยดูเลย Netflix เหรอไม่ได้สมัครฮัลโหล color, then why not be the guy with every single mob? Making a zoo is a great thing to do because there's just so many different mobs that you're able to collect. And while some of them are able to be easily taken with leads, what I'd probably นารูโตะ300 กว่าตอนใช่เปล่าหรือวันพีซวะสักอย่างนี่แหละลืมแล้ว suggest for this one is to grab a boat. Because not only does it look hilarious to have a panda in your back seat, but also it's a pretty effective way to get them where you want to go. But you want to know what would work great in that zoo? Finding one of the rarest mobs in Minecraft. Now, for those of you who haven't seen this one, finding a baby zombie villager that's coated in enchanted diamond armor with a sword on top of a chicken is one of the rarest things in the game. In fact, it's more rare than getting the same world twice in a row. So, if you're feeling like you want to set out on the biggest search of a lifetime and become your own kind of version of Captain Ahab, this might be the one for you. And if you're trying to make a little bit of a grocery list before you set out on the expedition, then why not also try to find a fossil? เดี๋ยวนะเหลือ100 กว่าคนเหรอเมื่อก่อนตอนเซิร์ฟไอออริจินเรียมันเปิดแรกๆนี่คนเล่นเต็มเลยนะไม่รู้ดิเขาอาจจะเบื่อกันแล้วมั้งเป็นคืออารมณ์ตอนนี้เหมือนเล่นเพื่อหาตังค์อะเนี่ยมีอยู่ 25,000 แล้วก็ไม่รู้จะอะไรยังไงต่อเลยก็อยากจะสร้างนะแต่คือด้วยความที่ตัวเองสร้างไม่เก่งไงก็เลยเนี่ยมาไล่ดูคลิปไอ้พวกแบบคลิปสร้างแล้วก็อะไรวะไหนวะเนี่ย How do you stay motivated to play Minecraft? อันนี้คือเรื่องอะไรวะยังไงทำยังไงให้มีแรงบันดาลใจในการเล่น Minecraft Survival อะเชื่อเลยคือคนทำ YouTube อะมันมีเบื่อกันมากเลยเล่นแบบเล่นฆ่ามังกรจบเกมทำฟาร์มทำอะไรนี่จบอย่างเงี้ยคือก็เลยนั่งดูคลิปพวกนี้ว่าเขาเล่นกันยังไงให้ไม่เบื่อเงี้ยเมื่อก่อนเล่นได้ทั้งวันเลยนะเดี๋ยวนี้แม่งไม่ได้เลยทำแลบสนใจอยู่แต่เดี๋ยวก่อนรอ 1.17 มาก่อนเนี่ยไหนแวะไปดูดิสปอนไม่ค่อยได้มาเลยดูดิครับไม่ต้องตามเข้ามาด้วยเดี๋ยวก็ออกละเหมือนเดิมเปล่าวะเหมือนเดิมเทคแชทได้อยู่เดียวอะเอาแป๊บนึงนะ ลืมอ่ะโอเคยังไงดีวะแป๊บนึงนะตรงกูเทคแชทได้อย่างเดียวแต่กูพูดโอเคเจียวหมาฝรั่งอยู่ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยแป๊บนะรำคาญไอ้เด็กเวรน่าเบื่อโอเคมาละ แม่งตลาดล่างข้างบ้าน
มีอะไรเลยอ่ะเหมือนเดิมอ่ะทุกอย่างเลยได้มาเลยโอ้ยมาขึ้นอะไรตอนนี้วะเอ้ยคอนเมติกใหม่นะครับไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเลยมีแหละแต่เราแค่หมดแพชชั่นอ่ะจริงๆนะเล่นเกมอื่นแล้วมีนี่ซื้อมาเยอะแยะเลยนะเกมอ่ะแต่แบบไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะจริงๆนะซัมนติก้าไอ้นี่น่าจะเบต้าแล้วมั้งเดี๋ยวดูกันอัปเดตคือถ้าเล่นเนื้อเรื่องอย่างน้อยเราก็ฝึกอังกฤษจากไอ้นี่ด้วยไงหรือไม่ก็อยากเล่นใหม่วะไม่รู้เดี๋ยวก่อนคือช่วงนี้พี่รอเวลาแบบหาที่ฝึกงานอย่างเดียวเลยรอว่าเขาจะรับเมื่อไหร่อย่างเงี้ยแม่งไอ้เชี่ยอารมณ์เหมือนแบบอยากฝึกให้มันเสร็จๆอ่ะกูจะได้ไปทำอย่างอื่นที่มันนั่นเนี้ยทำไงในโลกเปล่าไปโลกไอ้หนุ่ยใช้มอสแหละทำขำๆจริงๆก็ทำคลิปสั้นๆลงช่องตัวเองก็ได้นะแต่ไอ้เชี่ยแม่งหมดไอเดียว่ะเนี่ยแหละทำบ้านตรงเนี้ยอยากให้ลุงกรีดอ้าวก็เล่นไอ้เนี่ยแหละโอ้ดังเล่นเอซับโนติก้าเตรียมหูแตกได้เลยเพราะแม่งใครที่คิดว่ามันคือเกมโอ้ยดำน้ำชิวๆมีปลา มีอะไร มึงคิดผิดแล้ว แล้วยิ่งไอเนี่ยบิโลซิโร่อะมีอีหนอนยักษ์เทียนนี่ด้วยอะตายห่าบอกเลยวอโลแรนต์เหรอไม่อะก็เล่นได้แป๊บเดียวแหละเพราะคนอื่นอย่างไอ้นุ้ยอย่างลักกี้เนี่ยเขาก็เล่นกันไปคือเล่นจนเทพแล้วอะไม่เอาจะไปโชว์นูบไม่มีอะไรทำอะนั่นแหละ These rare bone structures will generate under the ground, and if you happen to excavate one of them, then you're in luck because they're pretty hard to find. And if you're a fan of preservation, then you should know that this belongs in a museum. So why don't you make one of those too? Not only does this pair great with having every single mob in your collection, but you could also try and find every single block and put them on display for everyone to see who walks through. And if you're getting every block, then you should try to get every item as well. Although those belong better in chests, so maybe make เกมเสียงดวงเหรอโอ้ my god ตาย อะไรเดียเกมเสียงดวงเหรอมีอะไรบ้างวะไม่รู้อะ Making an every item sorter is the way to go. It's not a cheap project, and you'll probably need a couple of iron farms to help you through this one. But if you happen to do it, then there's no easier way to clear out your inventory. Now, I'm sure some of you are familiar with the idea of a super smelter, where you have a big furnace array and it's able to help you process through your items. But what you really want is something like this, what I call the super duper smelter, which goes through a stack of items in the time that it takes a regular furnace to do one, which means you can have all the cactus green that you want with no extra hassle to you. Although it is worth saying that with a furnace array that big, you are gonna have to find a way to power it. And if you don't have a lot of coal, a good sustainable way to do it is by a tree farm. But not any old tree farm that's just gonna waste through your axe's durability. No, what you want here is a TNT duper tree farm, which will actually drop an explosive right on top of the logs and collect them all for you to use. And for extra style points, you can also add in a switch like this, which you can turn on or off the charcoal mode. That combo will give you quite the setup for smelting, but if you're looking for ores to actually get refined, then why not head out to the mines? But of course, we're not going to be doing traditional mining, because with TNT อุโน่เหรออุโน่ไม่มีตีเล่นอ่ะมีเกมนะแต่ไม่มีใครเล่นเลยตอนเนี้ยก็เลยแบบมันเกมส่วนใหญ่แม่งจะเป็นเกมที่มัลติเพลเยอร์อย่างแรกเลยยกเว้นไอ้นี่นะซัมโนริก้านะบางเกมมันก็เล่นได้แหละแต่แบบ
power, we can make our very own tunnel. แล้วเพื่อนพี่ board ไม่ that's ค่อย great ได้ for เล่นเกมอะไรพวกนี้ every จะเล่น single มีแบบ material มี at แอ the ล base เล่น level. อะไรวะ With an เล่นโบซิก explosive เงี้ย powered beast like this, you'll get more materials and building blocks than you could possibly dream of. And with that, you're gonna need somewhere to store it. So how about trying to make a giant vault? No, I mean like a huge vault. Like a 12 by 12 vault door that's completely powered by redstone just to open up and then see all of your mass riches behind. Granted, it might take a little เลสโตนนี่แม่งน่าสนใจนะแต่ไว้ก่อนแล้วกัน Call War Zone ไม่เคยได้ยินว่ะมัมโบ้นะดูแต่ไม่ค่อยได้ดูบ่อยอะ while to open up, but all that extra time is just gonna keep impatient, unwanted people at bay. And speaking of keeping trouble away, then how about making one of these? A hostile mob switch. And while a design like this might be hard to wrap your head around, it sure is for me, by having hundreds of withers underneath this bedrock trapped. It's actually possible to flip a switch on a chunk floaterอะไรวะเนี่ย these withers loaded, and then the mob cap will spawn no other hostile mobs while they're around, which means it's possible to keep your entire server safe. But just be careful how you set it up, because sometimes it can get a little risky on the execution. คือยังไงวะ มันกันม็อบไม่ให้สปอนได้ด้วยเหรอ สปีดรัน1เจอไม่รู้ดิด่วนไอแซมช็อตไออาทิตย์นี้ยังไม่มาเลย 1.17 มาตอนไหนไอนี่เป็นคำที่พวกเองเซิร์ชกันเหรออ๋อนี่เซิร์ชกันไหมเนี่ยถามกันเพราะนี่ตั้งแต่รู้จัก Snapshot นี่แทบไม่เซิร์ชเลยเซิร์ชกันด้วยเหรอไม่รู้ เพราะเรารู้อยู่แล้วไงว่าถ้าคราวไหนมันขึ้นพรีลิสต์ปุ๊บอะแสดงว่ามันใกล้มาละในเดือนนั้นอย่างเงี้ยเนี่ยช่วงกลางปี2021ว่าไงมังไอ้คำถามเคยรู้จักทำไมต้องถามวะคือไงเราไม่รู้จักนี่เราผิดเหรออย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะเลี้ยงอะไรมั่ง นี่หมดค่ารักษาหมาไปเป็น1,000,000เนี่ยเอาไหนมาเลี้ยงข้าวเราสวัสดีครับUnconfirmed structure อันนี้เขาทำเองมั้งไม่ได้อันนี้มั้งแต่ภูเขาน่ะไออาทิตย์นี้เดี๋ยวมันก็มาแล้วมั้งของเบดล็อกมันโผล่มาแล้วนี่ไอ้น้องขาวมันตายแล้วช่วยอะไรไม่ได้วะแม่งเป็นโรคที่เพิ่งมาเคยเจอกับหมาตัวเองนี่แหละไอ้เหี้ยนี่ไม่ค่อยอยากลงอะไรแบบที่มันแทงใจคนมาเห็นเท่าไหร่มันตายเพราะโรคไอ้นี่ไอ้ลำไส้อักเสบคือมันเรียกว่าไงเดี๋ยวมันขาดเลือดด้วยอะโรคลำไส้อักเสบในสุนัขนี่ไงเพิ่งมาเซิร์ชวันนี้ด้วยแหละบ่อยในอายุ 2-3 เดือนอาเจียนบ่อยเนี่ยแหละอาการเป๊ะจริงๆน่าจะถ้าพ่อไม่รีบเอามาเลี้ยงมันก็คงเอาให้มันโตหน่อยนึงแล้วค่อยเอามาเลี้ยงก็น่าจะรอดอยู่แหละไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรถ้าวันนั้นไม่ให้เนื้อไก่ที่พื้นมันคงจะเดินเล่นอยู่ในบ้านแหละตอนเนี้ยไอ้เหี้ยนึกแล้วแม่งแบบก็ตอนแรกก็นึกว่าแบบป่วยมันก็คงหายละไปมาแม่งโรคอันนี้อีกโลหิตจาง
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้แน่เลยสูญสีเลือดปรสิตก็น่าจะจากไอหมาตัวเก่าที่เคยตายไปนั่นแหละมันกินยาตลอดด้วยไงมันเลยอันนี้อะไรวะเนี่ยนั่นแหละโรคมันเยอะด้วยไงมันเพิ่งเข้าหน้าร้อนอ่ะเหมือนเชื้อมันตื่นอ่ะหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ No! Oh, I know. None of you understand. Worth noting is that toggling a mob switch ไอ้ like เหี้ยชอบอ่ะเอาใหม่ดิ sometimes it can get a little risky on the execution. No. Oh, I know. None of you understand. กูชอบเสียงหัวเราะเขาอ่ะ Worth noting is that by เอ้ยอะไรเนี่ยเอาเถอะอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็พยายามอย่าไปยึดติดกับมันอะแม่งมันทำเราจิตตกนะเอาเป็นว่าmove on เถอะไม่ชอบอ่านเม้นต์แต่ดังอะไรวะนี่พยายามเลี่ยงใช่ไหมยังไงวะไม่อ่านเม้นต์แต่ฮะคือยังไงเนาะแป๊บหนึ่งนะไม่ชอบอ่านเม้นต์อ๋อคืออ๋ออ่ะยกตัวอย่างไว้ก็ได้นี่คือถ้ามีคนเม้นต์มาก็นานๆแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เช็คทีว่ามีใครมาเม้นต์อะไรมั่งหรือว่ามีการแจ้งเตือนขึ้นก็แวะมาดูอย่างเงี้ยก็มีแบบเม้นต์โง่ๆบางเม้นต์นะแบบอย่าง snapshot เงี้ยโมจังทำไมทำช้าหรือขี้เกียจแบบกูก็ถามเลยมึงไปทำเองไหมอย่างเงี้ยอันนี้ครับจากใจตัวเองนะแต่ตอบก็ตอบอย่างเงี้ยก็อ่านหมดแหละไม่ใช่ว่าไม่ดูอย่างอันเนี้ยสิ่งก่อสร้างก๊อปมาคือหลักฐานหายไปไหนล่ะ3 วันไอ้เหี้ยมาตอบกูก่อนไอ้สัตว์บางทีตอบไปแล้วมึงก็ชอบหายก็มีอะไรก็ไม่รู้อ่านหมดแหละไม่ใช่ไม่อ่าน toggling a mob switch like that, you are set to break a few farms. But how about one that actually ignores the mob cap? By building these giant portal arrays over in the overworld, when zombie pigmen spawn, that ignores the actual mob switch, so that you're able to get your gold and flesh for villager trades the exact same way that you would if the mob switch was off. Although, all those portals aren't exactly cheap, so you're gonna need a whole lot of obsidian. And a good way to do that is by, of course, making a wither-powered obsidian farm. Because no one wants to waste their time at home mining obsidian. At least I don't. And while it can take a little while before that loop starts and you actually start producing obsidian, มีอย่าง once นี้ it ด้วย gets เหรอ up and running, เจ๋ง the ว่ะ job's sure to get done. But all of those are farms that feature some pretty dangerous creatures, so if you want to get a little bit more in touch with your passive side, try this. Did you know that with enough light and grass spawn proofing, it's actually possible to make a passive mob farm? Meaning you can get your pigs, sheep, and cows exactly how you want them. In a farm, produced fresh every single day. While it's not exactly free range, I think it'll get the trick done. Or hey, since with the mob switch you're basically in peaceful mode now, you're gonna need some new way to get slime for your farms. And luckily for that, there is a silly enough way to do it, albeit a little gross. You see, in the game, pandas can occasionally sneeze out a slime ball. Which, without even going into that, at the very least you can make a 2006 themed farm and get your slime needs covered without having to kill any mobs. Although the price you pay is it is going to be a little slow, but that's kind of worth it for not having any other mobs. And now that you have all your hard-earned slime, it's time we put it to use. And for that, there's nothing quite like building a flying machine, preferably called the Snot Rocket. With this, it's entirely possible to send yourself back and forth in a two-way design in the end for actually exploring the different cities. It's not as fast as an Elytra, but if you're actually searching for the wings, it's a pretty reliable way to get back and forth. Just make sure not to get impatient, because as you're setting out, it can go pretty slow. And nothing's gonna hurt the journey more than getting a little antsy and hitting the shift key. If you want even more dominance established in the end, then how about trying this? Now, I've seen plenty of people ตื่น turn the กี่โมงพี่อ่ะ
11 โมงแล้วก็ไปกินข้าวข้างนอก Together into the overworld. But I think the end is a better candidate for that for one simple reason: water. So with enough light for your grass to grow and enough water to make yourself a pond, it's entirely possible for you to set up a vacation home over in the last dimension. Just make sure the dragon isn't there when you're trying to do this, because then that hard work's gonna go right up in smoke. But hey, say the dragon makes you angry, and now it's time to get back. Then why not try to get a little creative on your revenge strategy? And for this, I think the only right answer is to make numerous different redstone contraptions that'll let you slay the beast in style. Because nothing quite says a robot uprising like taking down the final boss using only TNT cannons. Or if that's not your style, then what about going back to before there even was an end dimension? Speaking personally, revisiting beta is such a cool experience. Just to be able to see the old textures, listen to the classic sounds, and kind of remember a simpler time. Plus, going back to the old updates is a blast to do with friends. Whether they've been around since the Adventure update, or it's their first time back in years. Or maybe you're a little bit more adversarial than nostalgic towards your friends. In that case, a fun and harmless prank to pull off on your friends during your spare time is to flip their entire base upside down. ไอ้เหี้ยว่าง Don't ไอ้ get สั me ส wrong, pulling this off requires some skill and patience. But trust me, their reaction's gonna be entirely worth it. And also, extra points if you flip all the items around in their chest. That's just a nice touch. And if you're on a prank kick, or say you want to retaliate for, I don't know, your house getting flipped, then this is a great way to follow up. Now, wait until your friend goes AFK, and then a great surprise to put on them is by locking them into an all-white infinity room. The way you design this is by having enough bright light sources around them. Either glowstone or sea lanterns can do the trick. And then cover them with item frames with snow-covered flat maps. By doing this, the lack of hitboxes will completely disorientate your friend, and they won't even know where they're going or where they're looking. It's pretty fun to do. And if your friend's a good sport, then why เอาไป not แกล้ง tag คน along ได้ in a maze ฮะ as well? That can just get it even crazier than before. Though, maybe you're more in touch with your artistic side than your sadistic side. In which case, I'd suggest using those same maps to make some really cool map art. While it's pretty tough to lay out, it is entirely possible to make some really intricate pixel art to feature around your house with this. And if you're looking for an extra detail to go that little bit farther, then what I would suggest is lowering the resolution on the source image, and then you can make it look like just one of the paintings in Minecraft. And while it might be a pretty strange source, it's definitely going to fit in the rest of the gallery. And look, one of the great things about Minecraft is that you're able to express yourself in a number of different ways. And if you're looking for a different option, then why not try mastering note blocks? With 16 different instruments and 25 different pitches per that instrument, you will want to get really familiar with the essentials before you try to make your own music. Because there's a lot to learn, and if you don't put in the hours to study... พูดถึงโน้ตบล็อกแม่งน่าเอาไปอะไรวะทำธีม Star Wars นี่แบบ then you're gonna have a bad time. Now equipped with your newfound music skills, I think you'll fit in just perfectly under the sea. Plus, with the use of craftable conduits, you can actually make your own Atlantis right down in the oceans of your survival world, and live there too. And because this is such an intricate and cool project to pull off in survival, anything that you build down here is just gonna look worlds better than it would have above ground. Because builds are always better down where it's wetter. Take it from me. เดี๋ยวนะไอ้เชี่ยอุ้ยไม่ได้จะพิมพ์คำนั้นไอ้สัส อะไรวะเลดก๊าซไม่ใช่ดิไบโอมมันคือไบโอมอะไรวะก๊าซซี่อ๋อแป๊บนะอ่านไม่ออกว่ะเย้ย Grassy plateaus. แพลตซาลา อ่านยากว่ะนี่ไงตอนแรกว่าจะทำแบบนี้ในอะไรวะไอ้เหี้ยในช่วงที่มันอัปเดตทะเลแรกๆแต่ก็ปิดเซิร์ฟกันไปก่อนทำปะล่ะสนใจปะล่ะโคตรเหี้ยเลยไม่ตั้งใจพิมพ์คำนั้นสักหน่อยแม่งเลยแล้วแม่ง SU พอดีด้วยโคตรเหี้ยเลยเนี่ยอยากทำแบบนี้ในสักเซิร์ฟใช่เซิร์ฟอยากทำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งแล้วคือ 1.17 อ่ะมันสร้างได้ลึกเชี่ยเลยก็ได้อยู่แหละข้างล่างจะเป็นทำเป็นชั้นหินอันเนี้ยเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะนึกชื่อไม่ออก
ใช้แซนสโตนสร้างอ่ะปุ๊บหินใหม่อย่างใช้อันนี้ก็ได้ดิฟสโตนก็ได้ง้อเนี่ยแค่คิดไว้ก่อนแล้วแต่ไอ้แดงๆใช้อะไรดีอ่ะปากการังก็ได้มั้งนั่นแหละโอ้ยมีหลายๆอย่างอยากลองทำใน Minecraft ได้หาคอนเทนต์ทำ Or if the ให้แบบให้ความรู้สึกที่แบบเรากลับไปเล่นมันจริงๆอ่ะ dry for you, แล้วสนุกอ่ะ then how about a different ที่ไม่ kind ใช่ of แบบ base? If you've been wanting to get that tad bit edgier, ทำคอนเทนต์ then there's เสร็จ nothing อย่างเงี้ย quite แล้วก็ like building a nether-based ทิ้งมันไว้อย่างนั้น counterpart to yours in the overworld. And if you make sure to switch up the block palette, you can get two very different looks for the price of one, making an interdimensional build that's sure to amaze. Or at the very least, I'm sure it'll look better than mine. If you're really considering to make the nether your home, then answer me this. Have you ever thought about starting a journey from there? Because seriously, in the new nether update in 1.16, it's entirely possible to spawn yourself in the hellscape and then work your way back to beat the game. Word of warning, it will take plenty of bartering and time out of your day. But if you're in for the long haul, you can make it through hell and back with no problem. And if traveling between literal dimensions is not enough exploring for you, then my suggestion would be trying to see every single biome in the world. And if you're stuck at home, this might just be the closest you'll get to seeing the rest of the world, at least for a little bit. Just make sure that before you head off to see every single one of them, try to bring an elytra. Because while it is entirely possible to make the journey on เปิด foot, บ้านต้นไม้ nothing ระเบิดอีก quite แล้ว beats taking ไอ้ the เชี่ย adventuring time ไม่มีคอนเทนต์อื่นทำแล้วแต่ in the นอกจากระเบิด skies. And if you want to make that long trip just a little bit more majestic, then there's no way that compares to doing it on horseback. And if you've got the patience to breed, it is at least possible to make a near perfect horse. And while this might get you a little bit more familiar with the parrots and bats than you were hoping to, at the very least you can make a really sweet ride from place to place. And if you want to be very specific, then why not build a couple of redstone contraptions that can actually check the speed and jump height of your ride? Because with that level of preparation, you'll finally be as good of a horse girl as the rest of them. But hey, I get it, maybe horses and elytra aren't your style. In which case, the other great way to get around is with a minecart. I mean, who among us has never looked at this and thought how cool it would be to make your own roller coaster? It's like ไอ้เหี้ยนึกถึงตอนเล่น Minecraft แรกๆเลยอะไรเนี่ยชอบสร้างสิ่งต่างอยากทำแลบดีๆแหละไอ้เหี้ยนึกถึงตอนแรกที่เล่น Minecraft กันอะเล่นสิ่งแรกที่ enjoy ที่สุดเลยก็คือทำรางรถไฟนี่แหละไปทั่วเลยมุดนู่นมุดนี่อะไรก็ไม่รู้นึกถึงโมเมนต์นั้นก็สนุกน่าสนุกว่ะเวอร์ชัน 1.2 มั้งที่เคยเล่นอะสร้างอะไรไม่รู้เลื่อยเปื่อยตามภาษาเด็กอะช็อตมีมมาวิ่งบนน้ำแข็งอ่ะไม่เคยลองอ่ะลองก็ได้สแนปช็อตนี่แหละไม่เคยลองเลยเย้ยไม่ใช่ช่างมันเข้าผิดตัวเกมtop 3 things to do in creative after making yourself a diamond block house. There's nothing that quite compares. And if you've got the material supply, then I suggest trying to manifest it in survival, because then you'll be a true Imagineer. By this point, I think you've got a knack for exploring, so why not try to get every achievement while you're at it? Or advancement, as they're now called. From wasting away an entire diamond hoe to having every single status effect at once. There are some tricky ones too, but at the very least, it'll keep you busy. And if you want to get really crazy, then why not try to partner that with your roller coaster skills and get all of them achieved on a rail? Because that's just nuts. Although trying to 100% Minecraft can come with its setbacks. So if you're sick of dying all the time, why not try a raid farm? This is a great way to get non-renewables such as clay for your builds. Or if you got your sights set a little higher, then it's a great way to get emeralds and the Totem of Undying for you to use. Plus, being called the hero of the village certainly has a nice ring. I'm just saying. Although, even if you were to collect every single Totem of Undying, none of them are going to help you with this project. Because probably the single most risky thing to build in Minecraft is what's called a void base. Now, normally, you can't place any blocks under bedrock. But using entities like shulkers and chest minecarts, you can actually set it up where, no joke, you have a base set up at negative 62 blocks under the world. Because nothing quite beats a base packed with all of your essentials and a view of your demise. เดี๋ยวได้ไงวะ You can actually set it up where, no joke, you have a base set up at negative 62 blocks under the world. Because nothing quite beats a base packed with all of your essentials and a view of your demise.
After doing all of that, it's kind of understandable if you feel like you've reached the top of the food chain. Although, when that happens, I would say to hesitate before deleting your world, because there's another method called soft reset. Now in my case, the way that I'd say to pull this off is to leave every single one of your items behind, and then with only a stack of food to your name, set out in a direction and don't look back. And when you're finished off with that food, then stop there and make your new base where you stand. And then when you've built back up enough materials and you're ready to explore again, you can go back and see the builds that you used to have, which is a pretty cool throwback when you get the chance. But even with all those suggestions, we haven't even scratched the surface on what the community has to offer for longevity. Like, why not build a 1-to-1 scale model of the Earth in Minecraft? Like, no joke, there's actually a Discord team that's happening right now where you can join and make a block-for-block recreation of the world that we're spinning on right now. And as a disclaimer, it's definitely going to be a long time coming. But to even have the chance to see a project like this get finished in our lifetime, that'd be crazy. Or if you're looking for more competition instead of collaboration, no ไม่เอา toxic we have other options to tweak the game as well. Like these crazy data pack challenges that make it so item drops try to attack you, or every time you jump it gets higher. There's plenty to choose from there. But if you're looking for that modded feel while still keeping a vanilla taste, then why not try this mod called Quirk, which adds these slight little add-on changes that can really make some new opportunities for you to make different farms and builds in your Minecraft world. Or if continuity to vanilla means nothing to you, then the best way to get out of your comfort zone is by trying an insane pack like RL Craft. If you want to put your sanity and skills to risk, then there's nothing quite like it. And finally, if all those weren't enough of a challenge for you, then why not try to join onto 2B2T and try to survive? โอ้ยไม่เข้าละโอเคก็ประมาณนั้นแหละมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไงต้องไปใส่เขาเรียกว่าอะไรวะเอาโทรตอนท้ายเฉยมีแหละเปิดเพลงก่อนมาเหรอไม่ขี้เกียจเทมนี่แหละวิ่งบนน้ำแข็งงั้นเหรอไม่เคยลองไม่น่าเร็วมากก็แบบคือมันก็เป็นมันไม่ได้วิ่งกระโดดไงอ่ะ blue eye อุ้ยเชี่ยตกใจไม่เร็วหรอกดูจากสภาพไม่หรอกทางที่ดีนะใช้เขาเรียกว่าอะไรวะโซสปีดไม่รู้ช่างก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะแหละแต่เหมือนความเป็นผู้ใหญ่เราเนี่ยแหละแม่งพากความสนุกไปไอ้สัสเนี่ยแหละใครทักมาไม่รู้ขี้เกียจอ่านหนังสือคู่มือฮะ120 บาทแต่ขายเก่งราคาเหรออ๋อลันนาอ๋อพี่ลันนาเชี่ยมีเห็นมีมตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยพอดูคลิปเมื่อกี้แม่งก็ขึ้นแนะนำมาเต็มเลยจำคลิปอะไรบ้างก็จากเล่น Survival นะคิดถึง Let's Play กันปะล่ะนี่อยากกลับไปเล่นมากเลย
เล่นแบบเล่นเล่นดีๆไปเลยเล่นเล่นเล่นโดยที่แบบ ไม่ใช่ว่าเปิดมาพาร์ทแรก เอาชีวิตรอดคืนแรก ตัดไม้ขุดหินอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ทำหรอกแม่งเก่าละเบื่อตายหาเอาตรง คืออยากโผล่มาก็พาร์ทแรกอะพาร์ทแรกโดยที่อ่ะฆ่ามังกรทำอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จคือไม่ได้รีบเล่นนะแต่แบบเราจะเน้นโฟกัสไปที่พวกแบบการสร้างหรืออะไรที่เราอยากทำเงี้ยไม่ได้แบบวันนี้มาตัดไม้อะไรไม่เอาไม่ทำคือเมื่อก่อนก็นั่นแหละเนาะเมื่อก่อนมอนประตู ไอ้เหี้ยนั่นแหละมันต้องเปลี่ยนละไม่ใช่ทำแบบเดิมมันจะขายออกนะแต่ก็มันน่าเบื่อตอนนี้พี่อยากเห็นแบบมุมคนถามดีปะวะกูคิดยังไงกับการเล่นแป๊บหนึ่งนะอยู่ดีๆจะคิดจะทำไม่ได้นะมันเดี๋ยว อะไรกูวะนั่นแหละเดี๋ยวไว้ที่หลังเล่นไม่เน้นจบมังกรเหรอก็ได้แหละแต่คือเผื่อบางคนอยากได้บล็อกธีมสีที่มันอย่างสีเหลืองๆ ของดีเอ็นอย่างเงี้ยไม่ก็อะไรวะเพอร์เพลบล็อกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ฆ่ามังกรก็ได้แหละก็พยายามต่อบล็อกหนีมังกรเนาะแต่ถ้าแม่งบินมาโฉบก็อีกเรื่องนึงอะว่าไงเอาตาสวัสดีอีกรอบทำแบบดูหน่อยก็ได้ดูเรื่อยเปื่อยมากเลยช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยมันก็มุมกล้องไหลไปมานั่นแหละเนาะเอาตอนสร้างเสร็จเลยดีกว่าถ้าทำเป็น before after แบบที่พี่ทำมันก็ไม่ค่อยเห็นใครทำแนวแบบ cinematic เราเลยก็นั่นแหละเนาะไม่ค่อยอะไรรับทำอะไรอ่ะนี่คลิปวิทยาศาสตร์แม่งขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยไปดูตัดรีเพย์มันทำเองก็ได้ไม่เห็นยากเลยแค่ต้องเล่นมุมกล้องแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมุมที่เองเรียนอะperspective อะไรนั่นอะตัดตรงที่ทึมเพลงแต่อยากได้ transition ดีๆอะtransition ที่แบบไม่ใช่วึบแบบวึบไหนดีวะแค่เห็นจนเบื่อเฉยๆอะจากมุมตัวเองนะอย่างอันเนี้ยเพลงมันได้แหละอันนี้ก็พอได้อยู่เนี่ยมันคือเบื่อ transition แบบเมื่อกี้แหละไม่ใช่หรอก อยากได้แบบอย่างอื่นอะแต่มันคิดไม่ออกดิไม่รู้จะใช้คีย์เวิร์ดไหนดีเซิร์ชมันก็แบบเคยเซิร์ชละแต่มันก็
ตอนสร้างก็อยากตัดคนออกด้วยมันจะได้เห็นแบบเหมือนบล็อกค่อยๆต่อมาใช่พูดถึงสร้างอะไรใหญ่ๆแม่งต้องมีเวลาไอ้เชี่ยมีเวลาไม่พอมึงต้องมีตังค์ด้วยสัสนั่นแหละเพลงหายฮัลโหลอ๋อเพลงมันเบาเยอะแยะไอ้เหี้ยคลิปช่องกูแม่งก็ขึ้นมานั่นแหละไอ้เช่นนี้อีกแล้วอ่ะเห็นมันขึ้นแนะนำมาหลายคลิปแล้วใช่มีเวลาต้องมีตังค์อย่างพวกเฮอร์มิตคราฟเนี่ยไอเอาตรงๆนะนี่ไม่รู้ว่าเขาไปเอาเวลาเล่นมาจากไหนกันเยอะแยะนะซิซูมาน่าจะเรียนจบแล้วมั้งแล้วก็ไม่รู้นะไม่เคยดูประวัติชีวิตเขาแต่ก็เล่นเรื่อยๆอ่ะมัมโบจัมโบไปไหนละเกลียนอย่างเงี้ยเขาเล่นได้ทั้งวันเลยสร้างนู่นสร้างนี่อ่ะเห็นแล้วก็แบบไอ้เชี่ยอิจฉาว่ะถ้ามีภาระทางบ้านอ่ะอย่าหวังเลยจะได้ทำอะไรพวกนี้มันแบ่งเวลาได้แหละแบบมันจะทำอะไรไม่เต็มที่ไงเบื่อเปิดเซิร์ฟเวอร์ตัวเองเหรอเคยเมื่อนานมาละแต่นั่นเป็นเซิร์ฟกาลิติกครับไม่รู้ว่ามีใครมาช่วยทำอะไรวะล็อบบี้บ้างป่ะนะตอนนั้นยังใช้ฮามาชิอยู่เลยเปิดเซิร์ฟไม่เป็นสวัสดีครับเอาตรงเลยเปิดมากเลยช่วงนี้ไม่รู้ทำอะไรดูคลิปไม่ก็จะโฟกัสคลิปใหม่ละทำไมไม่เห็นวะเนี่ย YouTube อะไรไม่รู้ไม่เช้าไม่มีนะเอนจินเหรอ no ขอร้องอย่าเลย เดี๋ยวจะไปเขาเรียกว่าอะไรวะจะเสียงานเสียการนี่จริงๆว่าจะไลฟ์นั่งทำไอเอกสารโปรเจกต์จบเนี่ยแต่ไม่มีใครไกด์ให้กูเลยกูไม่รู้จะเขียนนี่อะไรต่อไอ้ซัสเนี่ยไอมอสโง่ๆส่งจานเนี่ยแม่งไม่รู้จะเขียนอะไรต่อเลยเนี่ยมันไม่มีใครตรวจไงนึกไม่ออกด้วยว่าจะเขียนอะไรต่อไม่มีใครไกด์ไม่เลยแล้วไม่มีเพื่อนพี่คนไหนสักคนเลยที่ทำเพราะว่าเขาทำโปรเจกต์กันไม่เสร็จเลยสักคนมีแต่กูคนเดียวแต่ก็นะนั่นแหละเดี๋ยวไอเมนนี่คุ้นไอปวดขี้เนี่ยอ่านไว้กันแหละสวัสดีครับจะส่งตรวจก็แบบคือเขาไม่บอกอะไรเราเลยแม่งกูก็ไอเหี้ยคุยเองได้แต่รอเวลาอย่างเดียวนี่
ดูเลย Filming this scene from Disney's The Mandalorian, the actors could see their surroundings, but the surroundings weren't actually there. All of this is just LED screens, displaying backgrounds pre-made in a video game engine. อ๋อ Compare that with this fight scene from Avengers Endgame, where actors jumped around in a sea of green, imagining how VFX artists would make this planet look once filming had ended. The Mandalorian is one of the first major productions to choose LED walls over green screens, and the benefits for the actors are just the tip of the iceberg. LED walls make the lighting better, filming smoother, and in certain cases cost a lot less than using green screens. But to understand why the team behind The Mandalorian chose these LED screens, we have to understand just how they work. Mandalorian showrunner Jon Favreau เข้ามหาลัยยื่นสอบตรง ยื่นพอร์ต แต่ไม่มีพอร์ต revolutionized virtual production while directing The Lion King and The Jungle Book. However, the process for these two remakes still relied heavily on blue screen and post-production work. For The Mandalorian, LED wall technology seemed like the next logical step, given the show's production budget and time frame. Now, you may be thinking, this isn't so new. I've seen something like this before. And you're right, kind of. The predecessor to what we see on The Mandalorian is a driving scene like this one from Dr. No. You've got the actor in the car, and behind them, a screen with footage of the road they've travelled. But the technology was limited. Say you want to move the camera angle during the scene. That projected footage can't move with the camera. But by using Unreal Engine, tech borrowed from the video game field, that problem is solved. Artists can create a photorealistic 3D background that moves strictly with the camera's field of view, known as the frust. อ๋อ คือ ถ้ากล้องหันไปทางไหนเขาเรียกว่าอะไรวะ ฉากมันก็จะอันนี้ So ตาม if the camera swings around and changes angles, Oh, the okay. background shifts in precisely the same way. This allows motion-tracked cameras to execute traditional cinematography techniques within the virtual set, achieving cinematic movements like the parallax effect, where an object in the foreground moves at a different speed than the background, amplifies the illusion of filming at an actual location. Now that LED screens can move with the camera's eye, virtual sets can solve a bunch of green screen problems. The biggest one probably being lighting. We've all seen movies. เคยลองสร้างเกม คำถามยาก ความเชื่อเนี่ย ไม่รู้มาถามพี่ทำไมไม่ได้เรียนสายนั้นสร้างเกมเหรอ ไม่มีความคิดว่ะไอ้เหี้ย อยู่กับ Minecraft อ่ะ เอาอะไรมากอ่ะ มันไม่คิดไม่ออกจริง TV shows where the lighting ไม่ได้เป็น on the day คนที่แบบ didn't หัวสร้างสรรค์ necessarily ขนาดนั้น match the post-production work that was added many months later. That's Richard Bluff, Industrial Light and Magic's VFX supervisor for The Mandalorian. He says lighting is one of the key benefits of working with virtual sets. The light coming from the LEDs provide realistic colours and reflections on the actors and props, something you simply can't achieve with green screen. They are also able to completely avoid the problem of spill. To better understand that, we talked to Kim Libreri at Epic Games, creators of Unreal Engine, which was used to build the virtual sets for The Mandalorian. The problem with a green screen is that you have to have a green screen behind you. And what that does is that instead of projecting beautiful lighting from what the environment would be behind you, it basically puts a lot of green light on you. And we call that spill. If you wrap an actor with a big 360 LED wall, you can light in a way that you would never be able to do it on a green screen. So you can really make it feel like the characters are embedded in their environments. This green screen spill would have been an even bigger problem than usual for The Mandalorian, whose main character gets a shiny new suit of armor early on in the season. So realistic lighting from the LEDs makes the show look better, but virtual sets help with practical concerns too. Take this scene in the office of the client, played by Werner Herzog. In a scene like this, surely they just built a simple set, right? Wrong. All of this is that same LED screen. According to Richard, only the desk, the floor, and 1 or 2 columns were really there. Everything else was displayed on the screen. But this allowed us to limit the amount of stage space that we used in shooting season 1 of Mandalorian, which has understandably a big impact on time and budget. To be fair, the initial investment in a virtual set like this is huge. However, the creators claim that money saved from travelling to locations, building new sets, and costly post-production can make the investment worth it. Along with saving time and money, the team developed a system พอดแคสต์เหรอ
คุยเรื่องอะไร เนี่ยแหละ มันต้องมีท็อปิกในการคุยก่อนนะว่าเอ้ยวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้นะอย่างเงี้ยต้องอยากคุยเรื่องทั่วไปอ่ะไม่เอาเรื่องที่แม่งแบบมอนไม่ค้ามอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยกูเบื่อมากเลยเอาคุยเรื่องอื่นก็ได้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเรื่องทั่วไปไม่เอากับสิ่งที่เราทำได้ไหมคือถ้าอยากจะพูดอะเดี๋ยวพูดเองthat allowed artists to make changes and control the world on the day of shooting. Settings like exposure, color, animation playback, and fill lighting are available to the filmmakers at a moment's notice. If they want to move a mountain from one side of the virtual set to the other, they can, right there on set. Not only is it helpful for the actor, who no longer has to imagine where that mountain is, but it's a game changer for the director of photography. Because in the distance, if there is a mountain range that is a story point, then the DP is no longer guessing where those elements are. He can frame up to them. The virtual set constructed for Season 1 was 75 feet in diameter, 21 feet high, and also had a roof composed of LEDs. The cast and crew referred to this space as the volume. And we had doors that can kind of close in to almost give you full 360-degree coverage of LED screens minus the floor. It's driven by a small group of machines running Unreal and our stagecraft technologies. At the end of the day, the big question is, do virtual sets really mean the end for green screens? Well, even The Mandalorian, with its technological advances, used a version of a green screen, but via the LED wall. Another capability of virtual sets is to choose pinpointed areas of the wall and turn those green. Now, we now have the ability to limit the amount of green screen that's visible behind the character. So now it doesn't wrap around the entire stage. It's just a little piece, but also they gain the lighting from that environment, which gives us a more seamless result in post-production. Additionally, scenes involving explosives are best kept to traditional methods. This is to prevent LEDs from getting damaged. So will green screens survive this wave of tech innovation? Eventually, of course, we hope never to use green screen, but I still see that there will be a future for it in the short term, because there's likely always a need to remove people to add additional action behind them. But we are getting to the point where the amount of green screen that's being used is massively reduced, and the sky's the limit right now. เรียนมหาลัยไหนตอนนี้เรียนอะไรนะราชภัฏลำปางทอล์กโชว์ต่างกันยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆขึ้นมาแวบๆทอล์กโชว์ไม่มีเอากูอ่านความหมายมันก่อนก็ได้โอ้ยยาวเกินเดี๋ยวนะ iPod บวก broadcasting คอนเทนต์ที่กระชับและตรงประเด็นฮะก็ถ้าให้มันน่าสนใจมากขึ้นก็แบบอารมณ์เหมือนขับเฮามีคือใช้ iPhone นะแต่ไม่ได้โหลดแอปมันมาไม่ค่อยได้อันนี้เลยไม่ค่อยได้อยู่กับโทรศัพท์นานหรอกปกติจะอยู่กับคอมอุ้ย โคตรเขี่ยเลยเขี่ยอะไรเนี่ยไฮโลด้วยนะ
แต่แมนดาโลเรียนอะแสงมันสวยจริงเพราะดูจากหมวกของแมนดาโลเรียนแล้วมันจะเงาสะท้อนไง ถ่ายอืมเขาคงนึกว่าไปถ่ายในที่จริงแต่ไม่อะนี่ก็รู้มาสักพักแล้วว่าแม่งใช้จอ LED แต่ไอ้เชี่ยแม่งเจ๋งเดี๋ยวก่อนที่จะ ใครไม่ดูนี่ไม่รู้อะงึนั่นแหละเปิดท็อปปิกตัวตนจริงๆจะอธิบายยังไงยังไงดี เนี่ยแหละ ความยาก มันต้องเขียนสคริปต์ไว้เลยว่าถ้าสมมติว่าหัวข้อตัวตนจริงๆก็จะมีอย่างนิสัยการใช้ชีวิตอะไรอีกอะเขาเรียกว่าอะไรวะทัสแปลภาษาไทยยังไงดีวะคือ ลืมเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้เหี้ยกูลืมภาษาไทยไอ้สัตว์อะไรวะงานไอ้เหี้ย ก็แบบงานจะเรียกว่าไงเด็กงานที่ทำมีอะไรบ้างมันต้องเรียงต้องเรียงยังไงเดียคือเรียงให้มันต่อกันไปได้ไม่คิดได้แค่นี้ นั่นแหละไม่มีอะไรดูพี่ก็ไม่มีอะไรดูเหมือนกันแหละเนี่ยก็ดูคลิปเลื่อยเปื่อยเนี่ยมันเรียกว่าไงดิคนเรามันก็ต้องหาแรงบันดาลใจหรืออะไรมั่งแหละถ้าคิดได้นะถ้าเป็นท็อปิกนี้ก็อย่างเงี้ยมีอะไรอีกอะไม่รู้ไม่คิดได้แค่นี้โอ้ดูแมนดาโลเรียนปุ๊บมันก็ขึ้นมาจังเลยดีอะดูจบแล้วแต่แม่งโดนสปอยมาแล้วก็ต้องมีถ้าทำแบบทอล์กโชว์ก็ต้องมีคนถามก็คือพิธีกรรายการใครก็ได้สักคนหนึ่งแล้วก็พี่เป็นคนพูดเกี่ยวกับนิสัยตัวเองอย่างเงี้ยแล้วอันนี้เท่าที่คิดนะเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้มอสอันนั้นแน่เลยอะไรวะพอทัลอะไรสักอย่าง immersive portal มั้งเห็นชานขาวอะไรไม่รู้เลยเปื่อยแหละเนี่ยมีอะไรคุยอีกไหมเนี่ยถ้าคุยก็คุยได้แหละ
if Avenger วะ นึกภาพออกเลยการตัดต่อแบบอินเดียไอ้เหี้ยพอเดี๋ยวนะพอเทคุ้นว่ะคำนี้กูเหมือนเคยแปลอยู่ไลท์แฮกชแนลพอเอาหาย what ไปไหนละเอานี่ไงไอ้เหี้ยมันต้องเป็นอะไรเหี้ยๆแน่เลยเคยเห็นแบบไอ้ Yo guys, in this video, I'm going to teach you some Minecraft life hacks. Prepare to get your mind blown. Now look at this. Why use your fist to cut a tree when you can just use an axe? เหี้ยอะไรเนี่ย Wow. Do you know? เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมอนมากี่เกมแล้วแบบหนึ่งนะกัน You can double tap W to run? Wow. Instead of one furnace, you can have a wall of Wow. เหี้ยอะไรเนี่ย Lazy to find iron? Just go and kill an iron golem. เอา But be careful to not die. Wow. เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัสอย่างเหี้ยเลยกูชอบอ่ะชอบเต่าเมื่อกี้ไปไหนละไอ้เหี้ย Instead of one furnace, you can have a wall of furnace. Wow. ไอ้เหี้ย Lazy. กูชอบไปสัสเนี่ยอะไรวะอันนี้ยังไงวะ Since I am capable of destroying wood with my bare fist, I therefore conclude that I'm immortal. เป็นมาดีเฟนดี Hey peeps, welcome back โอ้ to โห my เพลงoh my god ขอร้องอย่าใช้เพลงนี้เลยนะยูทูบเบอร์สมัยนี้จะรู้แหละมันเป็นเพลงฟรีแต่กูเจอจนเบื่อแล้ว Minecraft Let's Play. Today I'm going to build an epic house. เอา Don't worry, he's going to a better place. Now let's jump right into it. Looking good. Now I just need to build a tower on top of this house. I'm done, guys. I'm going to do an MLG water bucket. Oh yeah. Let's check out the final results. Oh Hey guys, welcome back to my channel. You're here because you're poor and don't know where to invest all your life savings. Well, Daddy Elon just bought a lot of Bitcoin and so you should too. Trust me guys, we will be going to the moon. Bruh. Before the video ends, I'm going to reveal my secret investing strategy to all of you. Psych, you first need to buy my Investing 101 course. It's on promo right now and only costs $9,999. So what are you waiting for? Buy it now before the promo ends. You will become rich like me after you buy this course. Bye bye. บนคลิปผมดีรีบไปดูอ๋อ ไอ้เหี้ยแปลให้แล้วกันนะคือมันจะเหมือนแบบเราไม่พูดถึงใครนะมันจะมีอย่างเงี้ยแหละกดไลค์กด subscribe เพื่อช่วยชีวิตหมาตัวนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย กูเคยเจอไอ้สัสดอเช่คืออะไรวะเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะอะไรวะฮะไม่รู้โอ้โหเพลงอ๋ออารมณ์ยังไงดีวะอ้าวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเพลงคุ้นๆนะ แต่กูว่ากูไม่ได้ใช้เพลงนี้อยู่แล้ว อ้าวอ๋ออารมณ์เหมือนแบบโรลเพลย์แหละเชี่ยอะไรเนี่ย The Cook Hello there. Welcome back to my kitchen. Today, I'm going to show you how you can make a cake at home. The ingredients you need is 3 buckets of milk, an egg, 2 heaps of sugar, and 3 wheats. Now let's start making it. Here's the recipe for a cake. All you got to do is follow. Try to keep up. All done. A piece of cake, isn't it? That's all for this video. Thanks for watching and remember to like and subscribe. ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยสปีดรันวะโอ้ยอย่างเหี้ยเลย อะไรวะเนี่ยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยไอสัตว์ขยี้ไอ้เหี้ยอะไรวะเฮ้ยกูยอมใจเองเลยไอ้ยัยขยี้อะไรวะเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรวะไอ้เหี้ยกูยอมใจอ่ะ
มีพาร์ทสองเลยไอ้เหี้ยอันนี้เหี้ยไอ้สัสอะไรวะ Can have a wall of กูเกลียดไอ้สัสเอ้ยมีแต่อะไรวะเนี่ย The fuck อะไรวะเนี่ย ก็ทำงานดีกว่าทุกคน พอนึกอะไรออกนิดหน่อยละรู้สึกว่าต้องเขียนไอ้นี่เพิ่ม นี่ไปเข้าเกมมัน ไม่เอาตัวเกมนี้ดีกว่าเอ้าโปรแกรมค้าง อ๋อ username เดิมเลยเหรอ ลืมตอบคำถามนั่นดิ ดูเพลินเลยอ๋อคืออย่างนี้พี่มอสมาก็หลักๆก็มีแค่มอสนี่คือยังไงอ่ะแบบปรับแต่งทุกอย่างแมปอย่างนี้เหรอถ้ารวมอย่างนั้นก็มีไอ้ Warcraft 3 Red Alert อะไรกว่าเกมที่เราเคยลองมอสเล่นๆอ่ะแล้วก็ Minecraft แล้วก็อาจจะมีเกมอื่นอีกมั้งแต่จำไม่ได้ละส่วนใหญ่จะเป็นเกมเก่าอ่ะเกมพวกแบบแนว RTS นั่นแหละนี่นะเราต้องไปแคปหน้าคอนฟิกตรงนี้มาโอเคทำงานก่อนสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดก็คือทำเอกสารไม่ได้วะมันนี่แหละครับทุกคนถ้าคุณเรียนมหาลัยก็ได้ทำโปรเจกต์จบแบบนี้แหละquality มันอันนี้ไปวะจะย่อภาพยังไงดีวะมันเล็กไปอ่ะเดี๋ยวขอบเอาเดี๋ยวโอเคแค่นี้พอละ
ไฮสวัสดีครับกะด้วยสายตาก็ได้วะเย้เนี่ยบอกไปนอนน้องใส เย้ยกดผิดเลยอันนี้อันเล็กก็ได้มั้งว้าข้างนอกลมแรงเหรอก็ไม่ลืมขอบตรงนี้ออกปั่นงานอยู่อ๋อจ้างทำเอกสารได้ไหมเบื่อวะ อยากทำเลยอ่ะแม่งทำไปมันก็ไม่มีใครมาเรียกว่าไงเดี๋ยวจะส่งให้จานไม่รู้เลยส่งให้คนไหนเนี่ยแม่งอ๋อกูฉันละเบื่อ N O U ใช่เปล่าวะ E O U S เขียนยากมากเลยไอ้คำเนี่ยอ้าวเชี่ยผิดด้วยอ้าวตัว A เหรอเอาไปแค่นี้แหละจานไม่ใช่รู้เลยหรอกเราทำเลยไปอาบน้ำมาอ๋ออันนี้อันสุดท้ายก็พอละไม่ตรงอะเนี่ยสอบโอเน็ตอ้าวไม่ใช่ว่าเลื่อนเหรอหรือเปล่าวะหรือจำผิดไม่รู้เห็นผ่านๆแต่ไม่ได้อ่านอันนี้อันใหญ่ๆหน่อยดีกว่าโอเคไม่รู้จะทำไงต่อแม่งไม่มีใครไกด์ให้เลยคิดไม่ออกโอ้ยแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมาอันนี้ด้วยเหมียวตะปูไม่ทำให้ผิดหวังจริงไอ้เหี้ยเหตุผลที่ทำไปได้ยังอะไรเหรอ
เดี๋ยวหมายถึงเรื่องอะไรไอ้เหี้ย อันนี้ก็หาไอ้ only fan leak ก็ only fan อะโหลดีครับอ๋อไม่มันไม่ได้จะทำแต่คืออยากให้พี่ทำเหรอไอ้ที่เมื่อกี้ไม่รู้อ่ะมันไว้ก่อนแล้วกันอยากได้อะไรดีๆก่อนเสียงมันกล้องด้วยในห้องถ้าทำแบบนะโอ้ฉันระเบื่อการเมืองประเทศนี้จังเลยเรียนอะไรอยู่เทคโนโลยีสารสนเทศเขียนอะไรดีวะแม่งคิดไม่ออกเลยเดี๋ยว2 จุดนั่งดูพี่ทำงานนี่นะไม่เขียนอะไรต่อเลยจริงคิดไม่ออกไอ้เหี้ยแย่แล้วครับชีวิตมหาลัยมันก็จะเบื่อๆอย่างนี้แหละไม่เขียนอะไรต่อเลยคิดไม่ออก อะไรหมอ ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยจะเล่นเกมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรที่สิทธิ์ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่าปโทจุฬาวิศวะถ้าทำนี่มีอยู่เรื่องหนึ่งคือไม่รู้มีแบบลองเซิร์ชเล่นดิมีปะวะแบบคืออยากจะลองทำแบบเนี้ยเรียกว่าไงดีวะจะเซิร์ชยังไงดีวะเซิร์ชไงดีวะมีแต่บิดไปไหนละหายเขาเรียกว่าอะไรนะลืมชื่อมันอะอะไรลิงวะใช่เปล่าไม่ใช่อะไรสักอย่างนี่แหละคืออยากจะลองทำแบ็คโฮลใน Minecraft ดูอะโดยที่จะเรียกว่าไงเดี๋ยวไอ้เหี้ยลืมอ่ะจำได้ว่าเคยหาบทความอยู่อะ
าทำT10อาจจะทำแบบนั้นนี่เนี่ยดีมันเซฟนี้ทอรี่เนี่ยอยากจะทำแบบเนี้ยในไมค์ครับไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าโดยที่สมมติว่าข้างหลังนี้เป็นเป็นรูปเป็นแบบเดี๋ยวเป็นรูปอย่างแบ็คกราวด์อะไรก็ได้แบบรูปบ้านเราแล้วก็แสงที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะวนรอบหลุมคืออยากจะทำคือคิดไว้ละว่ามันจะได้หรือเปล่าโดยใช้แบบเขาเรียกว่าเอนจินที่ Minecraft มีอยู่อะถามทำไมไม่รู้เนี่ยถ้าทำมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะนี่แอบคิดอยู่ถ้ามันได้บิดแสงในเกมไอเชียน่าจะยากแต่ถ้าทำเป็นT10ได้นี่จะดีมากเลยแป๊บนึงนะลืมความหมายไปแล้วปริญญานิพนธ์โปรเจกต์ดูทีเลยไอ้เหี้ยคำภาษาไทยอันนี้ก๊อปมาแปลให้หน่อยก็ได้ครับแหมกูเบื่อคอมเมนต์แนวนี้ก็ถ้าทำวิจัยพวกนี้ได้โดยสิ่งที่มีอยู่ไม่รู้ว่า Minecraft มันทำอะไรแอดวานซ์แบบนี้ด้วยบ่ต้องถามพวกที่แม่งเก่งเก่งแบบปีศาจแบบมึงทำมอสมานานแล้วแบบดูปุ๊บแล้วแบบไอแบบเนี้ยทำได้เงี้ยไม่เอาอย่างนี้ดิเรียกว่าไงดีมันไม่ใช่เรนเดอร์ที่เป็นอย่างเงี้ยซินิเมติกเหรอว่าจะโหลดแมปพวกถ้าทำซินิเมติกว่าจะโหลดแมปพวกทำแบบสร้าง Star Wars นี้มาลองเล่นๆดูแต่นี่อยากทำเองมากกว่าไงแบบลองเล่นมุมกล้องอะไรเงี้ยคือฝึกทำจะลองเล่น CG ดูแล้วแต่กูจะไปทุกสายไม่ได้นะเบนเดอร์พวกทำโมเดลก็เคยแตะมาละไม่แบบลองเรนเดอร์เฉยๆเฮ้ยอันนี้สเกลเท่าของจริงหรอวะไอ้เหี้ยใหญ่สัสเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าด็อกิวเมนต์ให้เลยไอ้เหี้ยมันจะทำได้ป่าววะคิดมานานแล้วแอบคิดมานานมากแล้วให้ทำวิทยานิพนธ์มาเป็น10 ปีเลยเหรอแสดงว่ามึงต้องแบบโอ้
ยังไม่มีพื้นฐานในการเขียนงานวิจัยให้ถูกต้อง อย่างมากก็ได้ฝึกเขียนแต่เรียนรู้ทางพื้นฐานปกติจะถูกเรียกว่าโปรเจกต์หรือซีเนียร์โปรเจกต์นี่แหละจะเรียก IS Independent Study อารมณ์แค่โปรเจกต์จบเฉยๆ2-3 บริษัทแต่ทำคนเดียวทั้งหาข้อมูลตรวจแล้วตรวจอีก Retracing ไอแบบเนี้ยถ้าทำในเบสล็อกก็น่าจะได้ เพราะว่ามันเขียนด้วยไอ้นี้ใช่ป่าววะ C พัดมั้งใช่ป่าววะไม่ครับเบสล็อกโปรแกรมมิ่งC พัดโอเคถูกนึกว่าจำผิดถ้าC พัดน่าจะทำได้แล้วเพราะมันเคยมีคนทำไม่ดิเรียกว่าไอหนัง Interstellar เขาเขียนโค้ดเพื่อเรนเดอร์อีเชียเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยแบ็คโฮเนี่ยแม่งเทพจัดมึงต้องเก่งคณิตไม่พอเขียนโปรแกรมด้วยไอ้เหี้ยปีศาจยอมอยากทำงานได้บ้างอ่ะเนี่ยถ้าทำแบบนี้มันทำได้ปะวะกลับไปสิลูกHow to make game render ไม่ใช่ลง Engine ไหมครับไม่มีปัญหาหรอกพี่ทำเป็นอยู่แล้วแต่มันจะมาติดไอ้ตรงที่เนี่ยแหละตัวเรนเดอร์ของมันนี่แหละเรื่องโค้ดพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วหมายถึงว่าจะเอาตรงนู้นตรงนี้ไปใส่ตรงนี้ทำได้แล้วแต่ถ้าจะทำโดยที่นึกถึงมอดอื่นด้วยอันนั้นก็มึงต้องงานละเอียดหน่อยคงอารมณ์ประมาณนั้นแคนวาสเหรอไอ้นี่คุ้นเชดเดอร์เบสไหมครับเรนเดอร์มีตัวอย่างไหมโอเคมาคอมเพลตlot and อันนี้ถ้าใช้ API ตัวนี้ก็น่าจะทำได้อุ้ยสวยเย้ยกูจะดูรูปฮัลโหลดูไม่ได้เหรอWhatไม่ก็น่าจะใช้ API ที่เขามีอยู่ไม่รู้ว่ามีมอดไหนทำแบบแอนิเมชันเฟรม by เฟรมยากงานละเอียดอันนี้แม่งก็ต้องมีคณิตมาเกี่ยวแน่นอนเลยกูชัวร์100%แสงในเกม
หายากแท้1 ชั่วโมงได้แค่3 วิปกติแหละสร้างการมองเห็นปลอมๆเหรอไม่รู้ว่ะคือที่บอกว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแบบเพิ่มลงไปในเกมเงี้ยเราต้องรู้หลักการทำงานของมันก่อนอะว่าเนี่ยไอเนี่ยสมมติว่ามุมอันนี้คือตัว Minecraft ของเราเนี่ยหันตรงกลางนี่คือ entity back hole ก็ได้คือเราจะมองแสงมันดูยากอะไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ามีใครอธิบายภาษาไทยมั้งพยายามหาละแต่ก็ไม่เจอหมดหวังก็ต้องแปลเอาเองคือแสงมันจะบิดเบี้ยวอะไรของมันอะแม่งเป็นธรรมชาติที่เข้าใจยากชิบหายเลย ถ้าทำทีสิทธิ์ก็น่าจะทำอีเนี่ยแหละเทสอีควิปเมนต์คือยังไงวะมันต้องใช้คอมระดับอันนี้ด้วยเหรอไม่รู้ก็น่าอยู่ละเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยอ่านซีถ้าโค้ดเขาเขียนคอมเมนต์ไว้นะกับไม่ทำตัวแปร A B C อ่ะก็รู้เรื่องแหละแต่ถ้าทำไว้แล้วเขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยก็โอเคดูละไม่ได้ดูเลยว่าการติดคราฟอัปเดตไปถึงไหนไม่ค่อยได้ตามโกสโตนแลนเทิร์นโอ้เขาทำอะไรบ้างวะเนี่ยตามไม่ทันแล้วแก้โค้ดแก้นู่นนี่นั่นบล็อก entity tag
ไฟล์ OGG ของแผ่นมันอยู่โอเคมันส่วนใหญ่จะอยู่ในนี่จิบหายละแล้วตัวเกมกูก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาสมมติว่านี่คือโฟลเดอร์ .minecraft แล้วกันมันก็จะอยู่ใน asset แล้วก็ object นี่แหละในนี้แต่เราไอไฟล์พวกเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเข้ารหัสไว้เราต้องหาสมมติว่าเราอยากได้เพลงแผ่น13 .ogg อันนี้วัด13สิลูกเรคคอร์ดนี่ไงไว้หายจบละนี่จริงๆมันมีโปรแกรมอยู่นะใช้โปรแกรมง่ายกว่าเก็บไว้ไหนวะโปรแกรมอะไรสักอย่างนี่แหละอยู่ในไม่รู้ลืมนั่นก็เนี่ยแหละเอาอีเชียเนี่ยไปเซิร์ชในนี่ก็จะได้ไฟล์13มาละเนี่ยอันนี้ก็ไปเปิดเอาเองก็ได้มั้งก๊อปมาแล้วก็แปลงไฟล์เป็น .ogg ก็ได้ละเนี่ย ยุ่งยากไปเนาะคือมันต้องเป็นคนที่รู้เรื่องเนี่ยก็ได้มาแล้วแผ่น13แค่นี้ละเซิร์ชใน YouTube มันก็ได้มีสอนเยอะแยะแก้โค้ดเยอะแยะเลยไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่มอดแพ็กเลยน่าเล่นมีอันนี้อยู่ทำปกกลุ่ม มันต้องหาอะไรทำมันถึงจะอันนี้เห็นอยู่แวบๆนี่แวสกี้แวสสิลูกแวสอันไหนวะอันนี้ก็ได้อันเนี้ยเป็นมอดแพ็กของ 1.16.5 ออกวันที่12ศุกร์หน้าไม่รู้อันนี้น่าเล่นหรือเปล่านะแต่ก็ว่าจะลองดูเฉยๆคงไม่น่าได้เล่นหรอกเพราะคือตอนนี้รอไม่ก็หาที่ฝึกงานไอ้เชี่ยเมื่อไหร่จะได้วะมีเวลาอยู่ประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็ต้องไปดูหออีกเนี่ยประมาณเนี้ยต้องไปดูหอได้ละถ้าได้ทำงานที่เชียงใหม่นะแต่ถ้าอยู่บ้านก็โอเคแต่อยากได้ภายในวันที่12นี่มากเลยเบื่อว่ะอ่านที่สิ้นอะไร
เที่ยวเชียงใหม่วันจันทร์มีที่เที่ยวไหมโอ้ย ถามผิดคนแล้วน้องเอ้ยพี่เพิ่งไปมาเนี่ย ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเลย ไปแค่เซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วก็ไปเดินโง่ๆแล้วก็กลับไม่รู้ว่าซื้ออะไรเลย มันก็เหมือนเซ็นทรัลลำปางอะไปเดินหาของกินแล้วก็กลับบ้านแค่นั้น ไม่ได้เป็นคนที่แบบจ่ายซื้อของในห้างอะไรเงี้ยเลย ต้องถามคนอยู่เชียงใหม่อะถามพี่ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเพิ่งไปมานานๆไปทีด้วย มีแต่เจอแม่งใส่เกาะเลยจริงเมาส์สกอร์กูไม่ดีอีกแล้วเหรอไอ้แค่เพิ่งซื้อเมาส์มาถามจริงRTX shader แมปมันไม่มี data เลยฮะอะไรวะไหนเนี่ยเอาโพสต์โค้ดในกลุ่มนี้ดีกว่าจะได้ดูให้โพมาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่ามันปัญหามันคืออะไรดูทำอะไรเลยดูคลิปเลยเปื่อยแล้วตรงนี้เปลี่ยนเพลงมาเร็วทำไมคลิปจูคัดมันขึ้นมาบ่อยจังวะกูว่ากูไม่ค่อยได้กดเข้าไปดูเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงนะไปส่องก่อนหนูเบสสวัสดีครับอ้าวลงไลฟ์เสร็จแล้วเหรอมาส่องเฉยๆเฮ้ยโบ๊ททำโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วอันเก่ายังไม่เสร็จเลยเพียนี่อะไรปุยปี้อ่ะไม่ของซัพพอร์ตของอ๋อพวกคนสะท้อนกันน่ากลัวอันนี้ของซัพพอร์เตอร์ลุงไอ้โบ๊ทมันแค่ไอ้โบ๊ทมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันแค่ทำอันนี้ให้แค่นั้นแหละไอ้โบ๊ทอะไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นมึงไม่ต้องมีรูปไปตัดปิดละบ๊ายบายอะไรวะเข้ามาก็เถียงกันไหนอ่ะคนที่บอกปัญหาอะไรเมื่อกี้ไปไหนละเอารอโพสเนี่ยเพลงแนวพวกนี้มันขึ้นแนะนำมาบ่อยมากเลยอุ้ยเดี๋ยวเกินไปมันไม่เหมาะกับแนวชิวๆอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าขายเลยพอแล้วพี่ไม่รู้จะทำอะไรให้คนซับแล้วเนี่ยก็บอกอันซับไปเถอะไม่อะไรแล้วว่าจะ
ถ้าคนอ่านซ้ำหมดปุ๊บก็จะปิดเลย แต่เขาไม่อ่านกันเนี่ยกูก็แบบอ๋อโอเคแล้วแต่เลยขอบคุณครับอย่างนี้ไม่รู้จะเอาอะไรให้จริงๆอ่ะตอนแรกว่าไอ้เงี้ยบอกพี่ว่าจะทำไอ้นี่เข็มกลัดแต่ก็คิดไปคิดมาไม่รู้อ่ะแต่นี่คลิปเลยเปิดมันขึ้นมาเยอะมากเลยนะแบบอะไรที่น่าสนใจมันก็กดเข้าไปดูแหละไปดูอันที่อยากดูTexas Disaster Power อะไรอ่ะไฟดับไม่รู้ทำอะไรเลยคิดไม่ออกอ๋อไออะไรนะไอนี่ใช่ไหมมันเคยขึ้นแนะนำมาอยู่ไอเนี่ยเคยดูละแต่มีซับตอนไหนวะ what ไทยเดอะเวิลด์โหมดคอมพิวเตอร์โหมดซีซั่นพาร์ท 1ถามจริงดิมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยอะไรที่เป็นเส้นๆนี้กูว่ายากกว่านะจริงๆนะของไทยเราไม่รู้อ่ะมันก็อันนี้ตัวอักษรภาษาจีนก็มันก็ยากหมดแหละไอ้เหี้ยเว้นแต่Hello and welcome to the last of my three-part series on writing systems. In the first one I covered writing systems in general, and then in the second one I covered what I consider one of the most beautiful, simple, elegantly designed writing systems in the world. เดี๋ยวหยุดมีคนทำซับไทยตอนไหนวะตอนดูเมื่อหลายเดือนก่อนมันยังไม่มีเนี่ยนี่ก็ได้ Hello and welcome to the last of my three-part series on writing systems. In the first one I covered writing systems in general, and then in the second one I covered what I consider one of the most beautiful, simple, elegantly designed writing systems in the world, Korean. Now let's look at what I consider to be the exact polar opposite of the Korean writing system, the Thai writing system. Admittedly, I have a little bit of a bias on this one. There's a decent number of writing systems I don't know anything about, and I happen to know a little bit more about Thai because I had a Thai friend once who taught me a little bit. But I've studied a little bit of a lot of different writing systems, and I think I can say with some confidence that if Thai isn't the most complicated writing system in the world, it's at least really high up there. Now, I'm not saying it's the hardest to learn. That award would probably go to Chinese or any other logography where you have to learn a different symbol for every single word. But the rules for how the Chinese writing system works are actually incredibly straightforward. One symbol per word, one word per symbol. That's it, and after that you can just start memorizing. But with Thai, there's all kinds of crazy rules you have to learn about the way all the different symbols interact with each other before you can even start memorizing
pronouncing anything. It's so crazy, in fact, that it wound up taking me a lot longer to do the research for this video than I thought it would, and that's why this video is so late. Sorry about that, by the way. Anyway, I have found 4 main reasons that the Thai writing system has wound up the way it is. Number 1. Thai is an abugida. It looks a lot like an alphabet. There are symbols for consonants and symbols for vowels, and for the most part you just write them left to right. But Thai is actually an abugida, which you might remember is any writing system where you start by writing the symbols for the consonants, and then you modify the symbols for the consonants in some way that indicates the vowel that comes after it. In Thai, though, you don't modify the symbol exactly, you just add the symbol for the vowel, but depending on which vowel symbol it is, you might add the vowel in front of it, or behind it, or above it, or below it. So if you try to treat Thai like an alphabet, you'll wind up hopping all over the place. It's much easier to think of it as divided up into syllable blocks, with each syllable containing the initial consonant in the middle, and then the vowel symbol is somewhere around it. Number 2. Thai is a tonal language, and unlike Chinese, which just kind of gave up on the idea of writing down tones, the Thai writing system tries to incorporate the tones into the writing. It actually does this in a relatively straightforward manner. It just has a symbol for each tone, and you write the tone by writing the tone symbol above the syllable that has that tone. Not that hard, but it does add another important layer of complexity that is going to come up again later. Number 3. Duplicate letters. For this part, you'll need to understand the historical situation that Thailand was in when the writing system was invented. Tradition states that the Thai alphabet was invented by King Phokun Khan. Never mind, I have no idea how to pronounce this. It was invented by this guy, and besides creating the Thai alphabet, he is also credited with firmly establishing Theravada Buddhism as the dominant religion in Thailand. Now, Buddhism originally came from India, so most of the Thai words that describe things having to do with religion, or Buddhism at least, originally come from Sanskrit and Pali, 2 languages from India that a lot of Buddhist texts are written in. Thing is, Sanskrit and Pali both have a lot of sounds that don't exist in Thai, so there are a bunch of sounds that are pronounced differently in those languages that are pronounced the same in Thai. Despite this, the king of Thailand, whose name I can't pronounce, wanted to preserve the original spelling of these words. For instance, Sanskrit and Pali both have 2 sets of alveolar consonants, consonants that are pronounced against the front of the mouth. Normal ones, like we do, as well as these weird ones called retroflex consonants. And I'm not going to try to explain how these are pronounced differently, partially because I don't really understand it myself, but the point is, Thai didn't have these weird retroflex consonants, so when it took words from Sanskrit and Pali, it just pronounced them as normal alveolar consonants. But King What's-His-Name wanted to be able to look at a Thai word that came from these languages and tell how it would have been spelled and pronounced in the original Indian language. So he made up 2 sets of letters, one for each way of pronouncing it in the original Indian language, resulting in the Thai writing system actually having a bunch more symbols than it does sounds. This might seem pretty silly, but it actually happened a lot in history where people wound up with more symbols than sounds so they could accurately transcribe things from other languages. The only reason we have the letter C and the letter K in English is because people in ancient Rome wanted to be able to accurately transcribe things from ancient Greek. And there are a couple diacritical marks that don't mean anything different in English, but we took in order to preserve the original spelling of the language we took it from. So as you can see, Thai started out pretty complicated when it was first invented. It was an abugida that looked like an alphabet, it had a bunch of tone markers, it had a bunch of duplicate letters for transcribing things from Indian languages, but that's nothing. That's not even the beginning of why Thai is so complicated today, because by far the biggest reason Thai is so complicated is... Number 4. Thai has changed a lot over the past 700 years. All languages change over time, but much of the time the way we write them down doesn't. Because of this, in general, the longer it's been since the last time a language had major spelling reforms, and the more the pronunciations changed since then, the harder it becomes to tell how something is pronounced based on how it's written, and vice versa. For the Thai language, the biggest thing that's happened is that a little while after the writing system was invented, it underwent a massive sound shift where a bunch of vocalized sounds, specifically the b, d, j, and g sounds, merged with their unvocalized equivalents, becoming pronounced the same as the sounds p, t, ch, and k. This would have made it impossible to tell a lot of words apart if it weren't for one thing. All 3 of the Thai language's tones split into 2 tones depending on whether the consonant that came before it was originally vocalized or unvocalized. So now, a lot of tone symbols might be referring to 2 different tones, and we have even more duplicate consonant letters than we started out with. To figure out which tone a symbol represents, you need to know whether the consonant that came before it was originally vocalized or unvocalized, and decide based on that. My favorite example of this is the Thai aspirated unvocalized alveolar plosive, otherwise known as the T sound, which because of duplicate letters to transcribe Indian languages and subsequent sound merges, has 6 different symbols to represent it with. But it doesn't stop there. The tones have done even more moving around and shuffling since then, based on the consonant that comes before it and the vowel that the tone is on, so you pretty much just have to memorize this table of different kinds of consonants and vowels and tone symbols to figure out which tone to use. Now, I know what you're probably thinking. Why would the Thai people go on... ไอ้เหี้ยนี่คือถ้าสำหรับเราเรียนมาตั้งแต่เด็กมันก็ไม่ยากอยู่แล้วไงแต่ถ้าคนต่างชาติมาเรียนเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันหรอกถ้าเราจะไปเรียนญี่ปุ่นอะเรียนญี่ปุ่นเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อะไรวะเนี่ย
ไม่ยากพอๆกันอะทำอะไรก็ดูดิ what the fuck ไม่รู้ on using this writing system if it's so insane and complicated? Well, for one thing, there's just tradition. I mean, which is easier in the short run? Convincing everyone in the entire country to use a different writing system that you just made up, change all the road signs and replace all of the important records, or just continue teaching kids the same weird rules you had to learn growing up too? But for another thing, consider this. If you plopped a person from 15th century Thailand down in the middle of modern day Bangkok, they'd probably have no idea what anyone was saying. It'd be like us trying to read Shakespeare times a trillion. But at the same time, they'd be able to read all the road signs and communicate with people with writing just fine because the writing hasn't changed at all in the past 700 years. In the same way, people who live in Thailand today can go up to ancient temples and dig up centuries-old documents and perfectly understand the words written by their ancestors. ไม่เข้าใจ อาจจะมีเข้าใจบ้างเป็นบางคำgenerations ago. If they were to change their writing system, they would be cutting themselves off from all that heritage, all that culture. Besides, how cool is it that every time anyone in Thailand writes something, they're essentially retracing the steps their language has taken the past 700 years in order to figure out how it would have been written back then. And every time anyone reads anything in Thai, they're basically looking at a representation of how it was written centuries ago and figuring out how it should be pronounced today. If there's one thing to take away from studying the Thai writing system, it's that language isn't just beautiful for how perfect and simple it can be. It can also be beautiful for being complicated, for being arbitrary, and for being a living, modern-day remnant of our ancient past. That's gonna make me wonder, though, how do sound changes like these happen? I mean, if kids learn how to talk from their parents and they learned how from their parents, how do these sound changes start and how do they spread? Well, what if I told you that there is a sound shift going on in English right now? Come back next time when I talk about the cot-cop merger. Anyway, see you then. Give me a smidge. นี่ไง เนี่ยแหละ อันนี้แหละคนต่างชาติมามันก็แบบไม่หมายไม่ทำไม อันนี้คือคนต่างชาติมาเจอก็คงแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยนั่นแหละไม่เนอะนั่นแหละความยากอยากได้ไหม ไอ้เย่คลิปมึง6 ปีขึ้นเลยตอนนี้พอคนเข้าไปดูเยอะๆแบบแล้วก็แบบตั้งใจดูมันก็คงขึ้นมาเลยแล้วตอนแรกดูมันไม่มีอะไรวะไม่มีซับไทยไงก็พอฟังได้นิดนึงแล้วเขาพูดโคตรเร็วเลยจริงๆเนี่ยแหละปัญหาการฟังมันต้องดูเยอะๆล่ะขอไข่เจียวไม่ นี่แต่ถ้าคิดว่าภาษาเรายากเลยวะตอนเรียน โอ้อังกฤษง่ายกว่าเหรอแต่กูยังมึนๆอยู่เลยช่างเถอะไอ้แคลรี่เอนชิเทกแอนอก็ถูกอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ที่มันขึ้นเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะศิลาไอ้ที่มันสลักไว้เมื่อกี้แม่งกูยังอ่านไม่ออกเลยมีเขียนเชี่ยอะไรไว้มั่งก็ตามนั้นไม่
ลายสื่อไทยอ่านออกเขียน what อันนี้ง่ายที่สุด มียากแล้วก็ง่ายที่สุด เด้อ2 ทุ่มแล้วเหรอ มีใครดูคลิปไบไซไหมงงการเล่าเรื่องของเขามากเลย มันเหมือนกับอย่างแค่ชื่อคลิปอย่างเงี้ยสิ่งที่แพงที่สุดก็มันมาแค่ช่วงต้น และนอกนั้นก็เป็นแฟกต์อะไรไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวกับคลิปเลย กูก็งงการเล่าเรื่องเขามากเลย ต้องถามพี่เฟิร์สว่ะไม่รู้งงบางคลิปเขาก็เล่างงๆหรือกูไม่เข้าใจก็ไม่รู้อะไร ก็มันดูอะไรเรื่อยเปื่อยมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยแหละคลิปไอ้นุ้ยก็ขึ้นอันนี้เชี่ยอะไรเนี่ยอะไรวะคือมึงเปลี่ยนเพลงอ่ะ Inform the commander that Lord Vader's shuttle has arrived. Sir. เดี๋ยวเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะนี่อะไรแม่ง YouTube ไม่ขึ้นในคลิปอะไรไม่รู้โอ้ยดูโอ้ยเฮ้ยถึง
22 สเปซคราฟดีไซน์ไหมครับเย็ดเช่ขอร้อง 1.17 มาเร็วๆเหอะอยากเล่น Survival แล้ว มีอะไรละ ปิดไลฟ์ดีกว่า บ๊ายบาย